Avannaani takornariaqarneq ungasinngitsukkut siuariarluarsimasoq akunnittarfiit ilaanniit oqaatigineqarpoq. Qeqertarsuarmulli silaannakkut immakkullu aqqutit pitsaanerpaajunnginnerat aallaavigalugu tamanna siuariarneq Qeqertarsuarmut pitsaasumik kinguneqarluarsimanersoq takornariartitsinermi suliaqartumut Uwe Berthelsenimut paasiniarparput. Ilanngutassatalu aappaanni avannaani arsaattarfiit ivigaasanik qallikkat siullersariniagaata suliarineqarnissaa kinguartariaqalersoq pillugu Qeqertarsuarmi arsaattartut peqatigiiffianni G44-mi siulittaasoq Jens Mølgaard paasiniaaffigaarput. Uwe Berthelsen, paasineq naapertorlugit tassa illoqarfinni uagut ungasinngisatsinni takornariaqarneq annertusiartorsimavoq. Taamatut annertusiartornera maanga illoqarfimmut Qeqertarsuarmut tuniluussimava? Tassa siullermik oqaatigissavara uagut suliffeqarfipput aatsaat siorna aallartippoq, taamaattumik naliliissaguma siorna pisimasut kisiisa aallaavigalugit oqaaseqarsinnaagama. Taava oqarsinnaavunga ukioq manna qimusseriarneq aammalu allatut takornariarneq annertuneruvoq siornarninngaanniit, taanna malunnarpoq. Ukioq ataasiinnaq misilittagaqarfigigaluarlugu annertungaatsiartumik qaffariaateqartoq malugisimavara ukioq manna. Tassa immaqa inunnut ilisimanninngitsunut oqaatigisinnaavarput tassa Pikani Qaqqami aasaanerani qimussertoqartarmat. Tassa Pikani Qaqqami qulaatungitsinni Pikani sermitaani qimussertitsineq ingerlapparput aasaanerani, taannalu tuniniakkatta pingaarnersaraat. Aamma oqaatigisinnaavarput nunatsinni aammalu nunani allani aasaanerani qimusserfissatut periarfissatuaavoq. Aamma taanna ilisimaneqaleriartortoq malunnarpoq. Tassungalu aamma annertunerusumik pissutaagunarpoq nammineq quppersagaliornikuugatta inuit toqqaannartumik pissiliivigisinnaasaannik. Taanna atorlugu ukioq manna annertungaatsiartumik pissiliisoqarsimavoq, aammalu tassa taanna atorlugu qimusseriarneq annertusiartortoq malunnarpoq, aammalu siammarternera tassuunakkut annertuumik sunniuteqarsimasoq malugaarput. Qeqertarsuaq silaannakkut aammalu immakkut tikinneqartarnera pitsaanerpaatut immaqa oqaatigineqarsinnaanngilaq, taanna aamma takornariaqarniarnermut sunniuteqarsimava? Tassa taannartaa qularnanngilaq. Tassa massakkut aasaanerani annermik ingerlatsivugut, tassa juunip qeqqaninngaanniit aggustip naaneranut. Taanna takornariarfiuvoq pingaarneq. Annertunerpaartaa tassaniippoq. Kisianni soqutiginninneq januaariminngaanniit aallartittaraluarpoq. Qimusseriarusuttut januaarimiit aputaarnissaata tungaanut soqutiginnittut saaffiginnittut ikinneq ajorput, kisianni timmisartunut mittarfeqannginnerata matuma helikopterinik angallannerup akersuisa aggertussaagaluit qunoriartittaraat, taanna malunnartorujussuuvoq. Tassa imaannaannginnami Ilulissaninngaanniit maanga uterlugulu helikopterimik ingerlaarneq 6000 tungaanut aningaasartuuteqarfiusarpoq. Taannalu eqqartakuinnaraanni Danmarkiminngaanniit nunatsinnut billetsit sanilliullugu piffissaq taama sivikitsigisup ingerlanerani aqqutissaq taama naatsigigaluartoq. Taama inuit akiliinissartik paasigaangamikku soorunami tunuartertarput. Taanna aaqqikkusunnaraluaqaaq, tassalu aatsaat aaqqinneqarsinnaavoq ukiuunerani Tuluusalinnut mittarfimmik atorsinnaasumik maani pilersitsisoqaraluarpat. Taavami soorlu oqaatigigaluarpat taamatut pilersitsisoqaraluarpat tamanna qaangerneqarsinnaasoq, kisianni aasaanerani aamma ajornartorsiutit qaangerneqassappata qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa aasaanerani aamma malunnarpoq angallateeqqat angivallaanngitsut atorlugit angallassineq aamma innarliasuuvoq, ilaanni savequtinik ajutoornermi imaluunniit allatigut allanik peqquteqartumik angallanneq innarlerneqaraangat ingerlaannavik aamma takornariat malugisarpaat. Tamakkua aaqqinneqassappata ataavartumik timmisartunut mittarfeqarneratigut periarfissat ammaanneqarnerat isumaqarluinnarpunga takornariaqarnerup annertusiartornerata imminut akilersinnaasumik ingerlatsissinnaagaluaraa. Uwe Berthelsen, tassa aamma una aasaannakkut annertunerusumik ingerlanneqartartoq maanga Qeqertarsuarmi takornariartarneq. Aamma ukiortalerlugu ingerlanneqalissappat tassa taanna timmisartoq amigaataavoq? Tassami taamaappoq, una helikoptereqaraluarpoq, kisianni helikopterinik angallanneq taama akisutigitillugu takornarianut nittarsaassineq annerusumik sunniuteqarneq ajorpoq tassa, soorunami aamma takornariat aningaasivissaq qiviaqqaartarpaat sumut takornariarnissartik eqqarsaatigigaangamikku. Aamma nalunngilluinnarparalu aamma saaffiginnittorpassuit eqqarsaatigalugit helikopterinik angallannerup akiata qunoriartittarai maannartussaagaluit amerlasuut. Annertoorujussuarmik soorlu Qeqertarsuup Tunuani takornariartoqalersinnaanissaa taanna soorlu ilimagineqarsinnaagaluartoq suluusalinnuinnaanngitsoq kisiannimi timmisartorsuarnut mittarfiliortoqarsinnaanera Ilulissani piviusunngussagaluarpat. Taassuma uninnera uggornarpa? Tassami Ilulissarsiorneq eqqarsaatigalugu uggornarpoq, pilersaarutit taama annertutigisumik ingerlanneqareersoq aammalu aningaasaliiffigineqarnissaanut qulakkeerinnittooqarsimasoq unitsinneqarmat tassa ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qularnanngilluinnartumik uani nunap immikkoortortaani Diskobugtimi Qeqertarsuup Tunuani illoqarfinnut tamanut inuutissarsiornermut annertuumik sunniuteqarsinnaagaluartoq unitsinneqarmat taanna eqqarsarluarnerunngitsutut uanga nalilerusuppara. Maani Qeqertarsuarmi periarfissaasinnaasut takornarissanut tassalu aasaanerani imaluunniit ukiuunerani arlaatigut soorlu immikkuullareqqinnaanik pilersaaruteqarpit? Tassa aappaagumut misissorlugu aamma neqeroorutinut ilanngutissallugu misissorparput takornariat umiarsuarujussuit maanga tikittartut. Aamma taakku ilaasui annertuumik soqutiginnikkaluarput qimusseriarsinnaanermut kisianni majuarfissaq imaannaannginnami tassa qaqqamut majuarneq nammineq 4 timer missaani sivisussuseqartoq taanna tusaannarlugu qujaannartarput takornariat kisianni oqaatigisarlugu helikopterimik majunneqarsinnaagaluarunik taanna periarfissaq assorujussuaq atorusukkaluarlugu. Taamaattumik aappaagumut neqeroorutitsinnut ilanngutissallugu suleqatissarsiornikkut massakkut misissorparput umiarsuarsuit takornarianut ilaasullu amerlasuunik tikinnissaanut neqeroorutigissallugu helikopterimik majunneqarluni qimusseriarsinnaaneq. Taanna nutaaliaassaaq. Taama taannalu iluatsissappat qimussertut amerlanerusut taavalu soorunami aamma sulisut amerlanerusut pisariaqartinneqarumaarput. Aammalu isumaqarpunga taanna takorluuruminartoq tassami ungasinngitsukkut umiarsuarsuaq maanga tikippoq nammineq helikopterilik. Taavalu ilaasui tamarmik qaqqamut qimusseriarput. Taanna periarfissaq atoramikku. Aamma takornariartaassuaq ataaseq Deutschlandimi atilik, Tysklandimi takornariartaat taamatut anginerpaartaat imaluunniit luksusiunerpaartaat taama oqaatigalugu. Taakkua periarfissamik aamma takusigamik oqarput imaassinnaasoq aappaagu nammineq helikopteriminnut nassarlutik maanga tikissinnaallutik taavalu ilaasut ikigisassaanngitsut qummukaallugit periarfissamik tassannga neqeroorfigineqarsinnaanerat soqutigalugu. Isumaqarpunga taamatut nutaaliorsinnaaneq aamma illoqarfitsinni aningaasanik kaaviiaartitsinermut annertungaatsiartumik sunniuteqarsinnaasoq. Tassami sæson naatsuarannguuvoq. Taavalu uagut massakkut tassa qaammatini pingasuni ukiumut kaaviiaartassatta annerpaartaat tassani isertinniartussaavarput. Kisianni mittarfeqalerneratigut maani sulusalinnut siaarsinnaagutsigu suli aningaasanik kaaviiaartitsineq maani annertunerussagaluarpoq. Tassa aamma siusinnerusukkut ilaatigut majuartaateqalersinnaanissaq eqqartorneqarnikuuvoq. Tassalu ilaatigut suleqatissarsiornissigut tamanna ingerlannikuugaluarlugu. Taanna qanoq ingerlava? Tassa majuartaateqarsinnaaneq uagut toqqaannartumik taanna pilersaarutitsinni ilaanikuunngilaq kisianni nalunngilara tassunga tunngasumik suliaqartoqarnikuugaluartoq iluatsinngitsumilli. Kisianni ajornanngitsuaqqamik una periarfissaqaraluartoq maani Qeqertarsuarmi una Uunartuarsuup qaqqaanut toqqaannartumik akuaru saneqqullugu qummukariaavinut taanna pikkunalaartukassak. Kisianni Uunartuarsuup qaqqaa kangeqqullugu ingerlasinnaagaanni tassaniippoq periarfissaq imaannaanngitsoq. Aqquserneraanni taavalu koorortaq immaqa 15 meterinik silissusilik ikaartarfilersinnaagaanni sermit tikivillugu biilinik qummukartoqarsinnaanngorsinnaagaluarpoq. Aammalu taanna isumaqarpunga kommunip peqataaffigalugu inerisaraluarpagu maanga aammalu kommunitsinnut tamarmut iluaqutaasumik annertuumik pilersitsiffiusinnaagaluartoq. Tassa tamakkua soorunalimi sinnattualaarnerupput soorlu pitsaasorujussuarnik siunertaqartut. Arlaat piviusunngortinneqarsinnaanissaa qanippa? Sinnattuaqinerunngillat, periarfissanik nutaanik ujaasinerupput, aamma kommunimut apuussinikuuvugut, aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortami maaniittoqarnikuuvoq. Periarfissanik aamma takunnittumik aammalu kommuniminngaanniit neriorsuisoqarnikuugaluarpoq teknikerimik tikilluni tikitsisoqassasoq. Taavalu periarfissat pimoorullugu teknikkikkut qanoq piviusunngortinneqarsinnaanerat misissuiffigineqarluni, kisianni taannartaa suli piviusunngortinneqanngilaq ajoraluartumik. Neriuttoqarpugulli, oqariartuutigerineqarnikuummat taanna aamma naammassineqarumaartoq. Ukiorpaalukasiit matuma siornatigut ilaatigut tassa Naalakkersuisut oqarnikuupput. Namminersorlutik Oqartussanngornikkut massakkut. Annertunerusumik takornariaqalernissaa tikikkiartuaarneqassasoq. Taamatut tikikkiartuaarnissaanut suleqataanerat ilissinnut naammaginarpa? Tassa naalakkersuinikkut taanna oqariartuutigineqarnikuuvoq inuutissarsiornermi sukat pingasut. Tassalu aalisarneq, aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu. Taakkua ingerlanneqassasoq pipsat. Taavalu pingajuattut inissisimasoq takornariaqarneq. Isumaqarpunga massakkut aatsitassarsiornerup uninnganera eqqarsaatigigaanni sukat marluinnaat tassa nunatsinni inuutissarsiutaasut tassalu aalisarneq takornariaqarnerlu. Taamaattumik pimoorunnerullugu aammalu ingerlatsisunut tusarnaarnerullutik Naalakkersuisut pilersaarusioqataasariaqaraluartut. Qularnanngilaq nunatsinni soqutiginninneq alliartuinnarpoq. Nunarsuatta kissakkiartornera pissutigalugu kingunerisai maaniittut qanimut takuneqarsinnaasut soqutigineqartorujussuupput, aamma taannaannarluunniit pillugu takornariartoqartarpoq nunatsinnut massakkut. Taamaattumik sukat marluusut taakkua aappaat, tassalu takornariaqarneq inuutissarsiornermi annertunerujussuarmik naalakkersuinikkut tapersersorneqartariaqaraluarpoq. Ukioq manna maanga takornariartuusimasut amerlassusaat qanoq annertutigisumik amerlariaqqinnissaq, tassami amerlariaqqinnissaat naatsorsuutigaat? Tassa oqarnittut umiarsuarsuarnik takornariat. Taakkua helikopteriullugit qummukaassinnaanerat periarfissaq piviusunngortinneqarsinnaassappat. Taava takorloorsinnaavara qimusseriarneq immaqa 50 procent, 100 procent tungaanut qaffarialeqarsinneqarsinnaasoq. Jens Mølgaard, tassa Qeqertarsuarmiorpassuit arsamik nuannarisaqartut qilanaaleraluaqaat taamanikkut Jens Salingip tunissuteqarneratigut 3 millionersuarnik, tassalu oqaatsisi naapertorlugit. Naammalluaqqinnaartunik pissarsigaluarpusi arsaattarfiliorsinnaanissassinut ivigaasanik qallikkamik. Massakkumi qanoq ingerlava? Tassa oqaatigisinnaavara soorunami pissusissamisut ingerlavoq. Kisianni soorlu aamma qaqqaqalaartoqalaarmat ukioq manna naammassisinnaajunnaartoq. Aa, tassami soorunami. Siullermik eqqaasinnaavara toqqavissamik piniarpugut uani akinnguit tunuani. Taava tassunga akuersissummik pivugut. Qaammatit marluk pingasut missaanni qaangiunnerani. Taava taanna misissorneqarpoq. Soorunami taanna aamma iluatinnartuuvoq toqqavissaq pisarput akinnguit tunuaniittoq. Kisianni immerneqartussaagami taavalu immissaguni missingersuusiornerani immaqa ukiut marluk immernerinnaat suli aaneqarsinnaanera annertugami taamaalilluni. Taava taamaariarmat allamik isumassarsivugut naapikkatta oqaloqatigiillutalu. Aamma piukkutatut tiguneqaraluarpoq Qaqortuaqqaavat arsaattarfiup taava kangiatungaa tappingaqaatungaa. Kisianni arsartartut amerlanerit isumaqaramik tappinnga anorimut sammivallaartoq. Taava kingullermik ataatsimiikkatta ullut 14 matuma siorna. Aalajangiupparput arsaattarfipput massakkut. Arsaattarfigisarput. Taanna sanimut allillugu kajimullu ilallugu. Taamaaleriarlugu taava qallerlugu. Taanna taamatut aalajangiupparput. Tassa siusinnerungaatsiartumik ukiorpaaluit matuma siornatigut Qeqertarsuaq immaqami nunarput tamakkerlugu silarlorujussuarnerata kingunerisaanik arsaattarfimmut allaat iluliatsiarsuit qaarunneqartarsimapput tappikungangaallussuaq qaqillugit. Aammalu sila allanngoriartornera naatsorsuutigalugu soorlu silarluttarnera sakkortusiartortillugu taamatut pisoqaqqissinnaanissaa ersiginngilisiuk? Soorunami taanna tamakku eqqartorpagut tamaasa. Pinngortitarsuup qanoq iliorsinnaanera uagut unitsissinnaanngilarput. Taamaattumik suliaq taanna arsaattarfiup qallernissaa tigugatsigu. Taava isumaqatigiissutigivarput arsaattarfiup avataatungaatigut sissap tungaatigut talulerneqassasoq. Taamaalilluni tamakkua Malik iluliaalugillu assersimanissaa eqqarsaatigalugu. Taamaalilluni talorsualiorneqassooq aamma. Taassuma avataatungaatigut. Illersorniarlugu Malimmut. Tassa aningaasat taakkua ilissinnut tunniunneqartut naammaqqissaassappat taamatut suliaq annertuseriaqqissagaluarpalluunniit? Tassami soorunami pilersaarusiornermi paasissavarput qanoq aningaasat amerlatigisut aamma atorfissaqartinnerlutigit. Soorunami aamma eqqartorpagut aningaasaateqarfiit qinnuteqarfigineqarsinnaasut. Arlaannik soorlu nunagissaanermilluunniit atugassanik. Tamakku aamma sillimaffigivagut soorunami. Tassa taamaalilluni maani Qeqertarsuarmi ivigaasanik qallikkamik arsaattarfittarsinnaanissaq ukioq manna pisinnaanngilaq. Tassami massakkut soorlu nalunngilarput ukiariartulereerpoq. Taavalu aamma qerinarsilereerluni. Qerinarsereersoq suliarineqassagaluaruni soorunami qeriunnaaruni equgalersinnaanera pissutigalugu tamakkua massakkut suliarinissaat piviusunngortissinnaanngilarput ukioq manna. Kisianni soorunami atortussat soorlu sioqqat ujaqqallu assartorneri pisinnaapput iliorareerlugit piareerlugit aappaagumut siaartiterinissamut piareerluni. Taakku assartornissaat sukkulluunniit ingerlanneqarsinnaapput. Tassa taamatut siussuereertutut sulereerussi aappaagumut naammassineqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarsinnaava? Tassami qularnanngilaq, una arsaattarfipput imaappoq ineriigaavoq kisianni ilassutissaat taakkua nunagissarnera taavalu sanimut ilalaartussaavoq taavalu aamma kajimut ilalaartussaalluni. Taamaalilluni nunagissarnera annertunaviannginnami nammineerluni tappinnga manereerami. Taamaattumik naatsorsuutigivarput, naatsorsuutigivara uanga aappaagumut naammassisinnaanera aamma upperivara. Taava nunaminertamik qinnuteqartarneq aamma imaaliinnavilluni tunniunneqartartuunngimmat, qanoq sukkatigisumik tunniunneqarsinnaanissaa naatsorsuutigiviuk? Tassa soorlu arsaattarfipput eqqarsaatigalugu, arsaattarfipput nunaminertamik qinnuteqarnermut akuersissutaareerpoq. Taamaallaat ilassutissaanut qinnuteqarpugut, ilanissaanut. Taanna nunaminertaq akuerineqarnikuuvoq. Soorlu aamma nunap eqqissisimatitaamut ilaavoq. Aamma angakkussarfik allaaqarfigineqarnikuuvoq, aamma akuereernikuuvoq. Una mittarfiup heliporti killeqarfiani aamma ungajissutissamut tunngatillugu aamma tassani pissarsereernikuuvugut aamma akuereernikuupput. Tassani eqqarsaatiginikuuarput nalinginnaasumik isaaffigineqarnissaa pinaveersaarniarlugu ungaloqarnissaa aamma naatsorsuutiginikuugatsigu. Tassa nunaminertamut taamatut agguaassisoqarnissaanut akuersissuteqarpoq arsaattarfik nammineq. Kisianni ilassutissaa aamma akuersissutigineqartussaavoq. Qanoq sukkatigisumik taanna suliarineqassangatippiuk? Tassa oqarsinnaavunga ullumikkut taanna suliaq nassiunneqarpoq Qaasuitsup Kommuniani qullersaqarfimmut. Ilassutissaanut tunngatillugu apeqqutaavoq qanoq sukkatigisumik. Una imaat arealtildelingiunnginnami ilassutissaannarmik qinnuteqaat taama neriuutigivarput piaartumik akissutisiumaarluta. Tassa tamanna isumaalermalli, tassa ivigaasanik qallikkamik arsaattarfittarnissaq suaarutigineqarmalli. Tassa qilanaarutigineqarsimaqaaq. Aammalu soorlu maani arsaattarfiit avannaani siullersarisussaannguatsiarmassuk qilanaarineqarsimaqaluni. Arsaattarnerup iluani arlaatigut soorlu Diskobugtimi orninneqartarnersi akulikillisussaassava? Taakkutsiaq soorunami akisinnaanngilara, soorunami siullerpaajulluta taamaattumik arsaattarfittaassagutta ilimagilluinnarpara misileerusuttorpassuussasut. Diskobugtiinnaanngitsumik immaqa sinerissaminngaanniit aamma. Taanna ilimagivara. Suliarineqarnissaa kikkunnit suliarineqartussaassava? Tassa soorunami una nunagissarnera namminneq piumassutsiminnik soorlu maani suliffeqarfiit namminneq piumassutsiminnik ikiuukkusupput nunagissarneranut. Taassuma saniatigut soorunami atorfissaqartitsisussaavugut ingeniørimik pinngitsoornata. Taannalu aamma tikisittariaqartussaavoq. Taava nunagissarnera naammassippat ukua qaavanut iliorartussanut tunngatillugu Danmarkiminngaanniit tikittoqartussaavoq. Ivingaaraasanik taakkulu ataatungaaniittussanik nalunnginnittunik tamakkuninnga suliarinnittartunik taakkulu ilitsersuisoralugit suliaq naggataani naammassiniartussaavoq. Tassa aningaasanik aamma katerseqqinnissarsi imaluunniit katersiniaqqinnissarsi siusinnerusukkulli isumaareerpoq. Tamakkua aallarnissilereerpisigit? Tassami tamakkua eqqartortuarpagut tamatigut aamma tamakkua qinnuteqarfissat tamaasa piareersimaffigivagut. Piareersimaffigivasi kisianni suli aallartinngilasi? Tassa suli maannakkumut qinnuteqanngilagut saniatigut aningaasanik atortussanik, ja, amigartuussagaluarutta kisianni qanoq suliap nalilersornerani aningaasaatigut maannakkut ajunngitsumik inissisimagallarput. Tassa taakku ajunngitsumik inissisimagallartut ilineqangaatsiarlugit sinneqartooruteqassagaluarussi arlaannut aamma atorneqarnissaannut isumaleqquteqarpisi? Tassami soorunami aningaasat tamaasa arsaattarfimmut tassani atorusuppagut soorlu oqareersugut. Ungalulerlugu suliaq naammassippat taava sinneqarpata aamma isiginnaartunut issiavilernissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq. Kingulliullugulu Qeqertarsuarmi illut sullivimmi ulapputtut suliaallu qinerluulaariartigit.